Georgi Madjagamagri. Admiral Pitka Recon ju hästi traditsiooniline üritus ja ma arvan, et võib-olla kõige tähtsam ongi see, et see on võimalus meie vabatahtlikel, meie elukutselistel ja mõõtu võtta siis tegelikult meie partneritega erinevatest riikidest. Ja siin võib alati näha siis uusi tulijaid, siin võib alati näha juba vanu tuttavid, sest need, kes on siin kord käinud, need tahavad pikalt olla. Ja ma arvan, et see ongi oluline, on just see nii-öelda sidemete loomine, ühiselt ühe asja tegemine, enda proovile panek, sest raske on võistluse ajal ja peale võistlust tundub veel ühe hetke, et see oli viimane kord ja kaks päeva hiljem juba mehed ja naised mõtlevad, et tuleks uuesti. Selle aasta võistlus on hästi huvitav, selles mõttes, et ta on hoopis teistuse kontseptsiooni siiamaani olnud. Kõigepealt siis ei ole võistluste juhend, vaid on käsk, mille järgi siis tegutsetakse. Koha peal antakse ka selgitusi, aga see mäng on siis algab selles mõttes nagu teistmoodi, ta algab just kui omal territooriumil. Ehk siis tegelikult kõige esimene faas on ettevalmistus. Ja seda faasi ei ole kunagi olnud, et põhimõtteliselt iga alati on olnud ja kohe sa läheb lahingusse, põhimõtteliselt peab kohe rinde ennast läbi minema ja hakkama mingit ülesanne tegema. See kord on väga konkreetne ülesanne, on objektid, mida tuleb siis avastada, mis koordinaat tuleb edastada ja see on väga aktuaalne just tänases maailmas, kui me näeme, et kaud tuli ja ütleme, raketisüsteemide kasutamine muutub järjest aktuaalsemaks, siis põhimõtteliselt iga sõdur peaks oskama tuld juhtida. Ja see on ka nüüd sinna poole rajatud. Kõigepealt sa pead siis õige varustuse võtma, siis sa pead läbima rindejoone, siis sa pead leidma üles oma kontaktid rindejoone taga ja siis sa tegelikult asud täitma oma ülesand ja lõpuks sa pead ka võimalikult puhtanahaga välja tulema sellest situatsioonist. Et see on see loogiline ülesehitus selle aasta võistlusel. Ja mul on hea meel tegelikult, et ta on tegelikult päeval lühemaks läinud, sest viis päeva on üsna kurnav olnud, see neljapäevane, ma arvan, on palju optimaalsem variant. Ja siiamaani, mis ma näinud olen, on näinud, et see on kõik huvitav. See on olnud selline eskaleeruv ja kindlasti on siin veel kasvuruumi, aga praeguse seisuga, nii palju kui ma olen võistkondad rääkinud, nad on üldiselt rahu sellega, selle võistlusega, mis siin toimub. Nii et ma arvan, et selle aastal on hästi äge võistlus. If my reserve, I'll return, pay me two.